jotono lokorono khulamo ano ani birmani kokno nrok sung mani bagui ang belai belai kino hambai rewo tangkai ga ke joto lokorok no saiman khana baksa ba saiman ya tongna je tabok bai 2 man hai ngui tongwo ani accident mani phia bang tabuk phano himoi manya asogoi no ma tongwo ang kono lara sara ngai maya ang haino bisna wono asogoi klai ma tongwo hamya khota bu phano operation mani ya glo phana himoi mani asogoi no ma tongwo ka aro ni bisingo ke baba saimano ke baba saimania abo hai ngui tongna ke abono taisa clear ke norok sumani bagai bela bela no hambai ani je party mungwo poilawo ang hambai rawo je ano subawai hamrawai ti sanai rongno borona ang poilawo paiplai hambai rawo haipano rang kaisa sanani muchungo je abono nang sanani muchung to poilawo ang abono no sanai tanggai angke ang shonibar dino kaisa news pore foro khoroksa ano accident khlainai jetli tripurani dol hnoi bo puni sakno porisoi haike be sini mongjogo abo to bini bomong to ang sabong tongka abo to saimele bini dol to kabang mano phayo haipana ang siniro ya sabo saborogo bomurok to mani ang koyekjona no bini dol ni bomung no koyekjona ni mungno saimano taibar paki ang saimia inke bo aro comment no khlai kha je ang bono mentality harassment khlaiwo tai bono blackmail khlaiwo tai bini buma bu phasongno ano hospital ang admission tongphro talsa khaksang kha mane 1.5 mas romoino ang hospital ma tongkha apro bini ma babu songsi ano morogoi ti sawo hnoi sawo onke tai jetli ni tol rokbo ano borok no naiwei hamrawei joto jora ano basare roho hnoi sawo inke borok ni rang je treatment expenditure 50 ni simi 60,000 rok thangka hnoi ni borok sawo actually abo kono kubuya buchi khade ang obono no sanani muchungo je jetli tripurani dol no nang sanani muchungo abo kubuya nung tamo saiman ba nung tamo saiman sport nung de to nung de sport to nung na hospital deli no phai tongwo jetli tripurani buma bu pha koibar phaikha aro bisa ai nokha talsa khaksabo koi din phaikha 2 din matra phayo phungo phayo sarai 3 ta ro thang payo phungni 10 ta 11 ta phainai 3 ta ro thangai painai bode morok mani sai tong no boroni rang busuk thang kasa boroni rang busuk thang 30 ni simi 40,000 asuk no thango joto ani ro pes memo proof tongo buchi khade asuk bai ki operation kortor ma operation success ngo ha niro ni suba subai de asuk success ng honi khakha na rok songwi to nini bufa are jetli tripura nini bufa dasukmar tripura bo ano operation khlaine ni nangnai hnoi saiman kangke ne bo 5,000 ronai hnoi gosewo buchikha angrei me atai hnoi gosewo ani MLA sinijak minister sinijak hnoi sawo ari nini MLA minister sinijak hnoi ne tamo bani ni MLA minister bode nini busano road traffic jam gari jam aro gari bike jotono town ro skating board chalo gui de hnoi MLA minister non bode nini busala no roi rohor ha accident khlai de hnoi bode roi rohor rok tangbe ambo haiki sawi to angro no mungsa sanani muchungya bomung khunani muchungya ang jetli tripura bo khoroksa tripura sa bo student bini life ke bangman tongkho honoi no ang bini mung sanani muchungya phia ba niro oba haiki kok sana samani bagani ang bai dongwei niro ni mungma khowo tai sa abono no ma sawi khana ro joto lokorok sibai thong honoi tangai ke baksa lokorok saimani ano no saya honoi tangai ke ang speed salogo tai wrong side salogo aboni bagai ang haiwo honoi hunai baksa kabang ko ani speed tongwo 23 ang cycle salogo sob samai no speed busogo tong na naiwin salo thikna ke nirok no sabo dagie taun ku saro nirok gari jam nirok no skating board chalok de honoi ari nirok tama ak sawi to nirok se asuk nung sai de maya jodi se ang dere kini nung jetli tripura phano deranai bili tamon nirok ha ki sawi to ani jaga wo
nini nukungni borok tera khang ke nirok tamong nai kes raya de tonai nirok juribana saya de tonai ha nirok zolia de tonai কিন্তু आं नोरक न सह्य खालायबै न कन्ट्रोल खालायबै न सागबाय साखनै कोनो खाया आं पुलिस केस बो थांया कोनो केस थांया आं हामानि बेसि हामानि सिरि सिरि दंगो निनि स्लाइनो आनि रां बेसि थांगो आनि शरीर खति थांगो आनि ले पूरा लाइफ टाइम नि बाङै शेस आनि लगे लगे आनि आमा बाबानि आसै खेनो बरौनि आं बाय बाक्सा बाक्सा डिप्रेशन नंगो आनि रां पैसा पूरा न तयो कसक जाक आनि सामहु पूरा न दाउनो कलाय जाक आसै खेनो मेंटालिटी हेरेसमेंट जा आनि no ani guardian tongnai rok nirok tam saitang ba ang kono blackmail khlaibo ang kono mentality harassment khlaibo ha ani jagao nirok wan chang khangke wan cha bai khangke kubuni bosoni borok bai ke nirok tama khaijane nirok wan saudi na khashia nini nowo jodi nini buma bufa nini bai jodi nung action khani ni tamong nai sari nirok tamong nai nirapur nirok ni wan songmang tamang nai sari tamaya prina honai sari buina nirok bahaya kalai kalai sawi to murugo pho nirok doi den thoya sai are nirok gosai si thango oktama thumnai roni biskang nirok gosai si thango bujika nirok gosai si thango joto no muruk nai joto no treatment ni khoros ronai hne gosai thango phia babi ko nirok hambai ro ang orok ko sar ko hambai ro nan musugo tiprasa hamkrai bedeng ni মন্ত্রী বরম গরাং সার বিকাশ দে বরমানি সাইতং मा बायनो आं तिनि सक्सेस ओंगै फाइबो अपारेशन नि बागै फियाबा आं हिमै माया आं बनो बेलाय बेलाय नो हामबाय देवो नरक 5000 रुनानि गसेवो तै बार बाकी के नरक खारजाक फुन रिसिभ खाया बार बार फुन खाइजा रिसिभ खाया तो फानो नरक सारनि साइतं मा बायनो आं आसु जरा तै नरक मारखा ताइ अपारेशन नि परेवो के नरक बियां थांगासा जदि सिनर आसक nero asabu khaka ham ano nero khaira wei tong khang khang ke nero tangai ang operation ni ya gulo nero phone receive khlaya phone switch off khai ani phone no tangai block khlai nero no rutu kari wani ang 1 second phano nang ya khosi buji kha nero ni pura no detail siwo nero ni kuma boro bu ang joto no saima no buji kha de hai phano ang sagbai sa khonai ni bukha ka ham honai tong mani nero beshi layo buji kha ano nero tangai speed tong honai sa ari nirok si slow wong ke angbu slow nang nang na nirok bai ang baksa si sala wo ble nirok bai ang baksa sala wei tole ni skating board ya kari hori ani scooty ni bus kang ni skateboard ha bai ro phai ble ari ang speed ke bang nero no lai si thang khamung ble ang speed ya ni bagai nirok bai baksa nirok ro tongwo ang ro tongwo buchi kha nirok ya kar hor ka loge na ani scooty tola ha phai kha buji kha ore asuk simia nero asuk no je salang ani cycle handle kokoi asuk simia guti bus kani wakhok bo bai thangjak bono nero tam khai kya sijangna ni ki woi ok gobai wo febi koi bai thewoi nero roi ro phaiwa ni cycle no ani sport cycle sport jaro gila man tongwo ani glass bai jaro joto no tongwo nero ojuri bana de rokha nero ba hi kok sawi to अब हाइके जदि नेक्स्ट टाइम खौजक आं बाइक दंनाय जे निराव न केस रनानि बागै बाइक दंनाय आनि र जतन एविडेंस दंगो बुजि खादे निराव अब हाइ कक सामनि स्टप खादे आं निराव न कयेक जना सिनि वइबो दंगो जतन पुरानि बो मुसैरो ना मा आं दम किरो मा या निरावनि कक बाइसा अब हाइ कक मा साबो बुजि खादे आं अब हाइके न सारानि मुसुं या साया कारेनि साया दं मा सुजरा बुजि खा ताइ जतन कोराव न आनि operation ni sikang ya thai bai mani bahaibo tai operation ya golo busuk jora tai bai kha bono joto no pura khainai pura phunuk ronai lukurau no naidi lukurau boro ba haiki kok sawi tongo afrun ni rok saimana no bahaibo ang de haino ere sawi to na ni rok joto lukurau no uimanai beshi bejalota thani buji khade nong aba haiki ereng pereng kok ta sari ang saya hun phano ma sakha जेटली त्रिपुरा बिनि बुफानि मुं दासकुमार त्रिपुरा बरनि पारा चालिता बंकुल पोस्ट ऑफिस पुरान बाजार साउथ त्रिपुरा डिस्ट्रिक्ट नरो नरो तुकारि नानि इजी से
সুইচ কি পাল্টাইব সুইচ কি পাল্টাইব হ্যাঁ